Trza powiedzieć, że ryszawy Erwin je richtig dobry w tym przeblikaniu, powiedział Hanusik do motyla w autoku. Jechali na złą rzekę i mieli się trefić ze starą Banertką, matką od Erwina, żeby kibice nie poznali swojego fuzbolorza, chociaż po prawdzie trzeba powiedzieć, że z tych górnych raj Stadionu Śląskiego to mało co widać. Ty, szmatelok, a tyś był chociaż roz na jakimś fuzbalszpilu? Proszę, czy byłem? Wiesz, my z kolegami po pracy często gramy w squasha dla relaksu. A wy? Pon Buczku, za jakie grzechy? Powiedział sum do siebie komisarz, nie wiadomo, kiedy już roz. Jakby ktoś podejrzywał, że staro Banertka dorobiła się czego na hachmyntach jej syna, to zaraz jak ino łoboczułby jej chałupa, oddałby jej sprawiedliwość. Mieszkała we einfachowym familoku na Załędżu z haźlem na placu. Jak łoboczuła komisarza i porucznika, zaraz wzięła ich do siebie rań i narychtowała im tyju. Zycnijcie się, hopy, posprawią wam o tym giździe. Weź się, synek, ryczka, powiedziała do porucznika. Ryksza? Jaka ryksza? Motyl spytał się po cichu Hanusika. Banertka zaczęła wspominać. Łozim dziecek grzech wychowała, ale tyle zdrowio, co ten giz do polonu mnie kosztował, to żadne inkrze. Ja nie wiem, na kogo on się podał. Już od bajtla sztyc był jakiś inkrzy. Słyszałem, że przeblikał się za bajtle od sąsiadów i brał za nich taschengeld od jej chwatrów. Ja, ale nino, wajała staro Banertka. Pamiętam, jak robił zabozna wszystkich rektorów, bo każdy dzień przeblikał się za kogo inkszego. Sama żech się nie rozchachła, to żech sprała bajtla od nowoczki, bo myślała, że to mój Erwin. Skóri tego gizna człowiek poradzi z całką chałupą przyjść na krzywe pyski. Jak szedł do komunie, to przeblikł się za murzyna, jak go na szwaro żłoboczyli. Erczlak, godumbum, co to był, ale za rojber. Jak miał 12 lat, przeblikł się za księdza, łaził po kolędzie i zbierał pieniądze. Jak na drugi dzień do sąsiada przyszedł richtyczny kapelunek i zaś chciał koperta, to sąsiad mało wiele by mu wklupał. Terkusie, chcecie obcy krupnioka, bo mu... Nie, dziękuję, nie piję na służbie. Wyrychlił się zaś motyl. On je z Warszawy. Wyerklerował Hanusik kej łoboczu Banertkowo macha. Ale ja też nie mam godu. Mam do was, Banertko, jeszcze ostatnie pytanie. Po czym szłoby się pokapować, że to je on, a nie ten, za którego się przebliko? Ten miglanc ma tako pierunową krajwka, że żaden się do teraz nie pokapował, powiedziała baba. Jak wyleźli z mieszkania starej Banertki, szczopli na chwilę, co by zakurzyć. Hanusik wejrzał na familoki i powiedział: Materlok, sam mieszka mój kamrat w tej chałupie na winklu, wiesz? Dlaczego sam? Nie ma żony? Spytał się porucznik Motyl. Co ty godosz? Znerwował się Hanusik. Godum, że mieszko sam, a nie sum. Znał, że go od bajtla, potem miał poszł za policaja, a on na gruba. Ja tam nie lubię grubych kobiet, Joachim. A w to go do babach, zaś się znerwował komisarz. Ale jak już o babach godumy, to ja on mo baba i mo blank gryfno cera. No, ja też dbam o cerę. Uważam, że każdy facet powinien o siebie dbać i nacierać się różnymi kremami, żeby mieć gryfną cerę. Jakimi zaś kremami?
To wy tam we Warszawie macie jakoś kryma, co byście gryfne bajtle mieli? A kaj to szmarujecie? Bajgle? Bajgle nie muszą być gryfne, byle smaczne były. Rozśmiał się motyl, który blank się już potracił w tej gotce. Ty mnie chyba robisz za bozna. Weź mnie nie szteruj, bo muszę teraz kiształnować, co zrobić dali, powiedział znerwowany Hanusik. Ależ gdzie ja tobą steruję, Joachim? Przecież jesteśmy partnerami. Czujesz się sterowany przeze mnie? Ja czuję się zeszterowany i to pierunym. Byda za ciebie żyką, głupi gorolu, co byś się nauczył godać normalnie. Chcesz za mnie żygać? Tymi bajglami? Czekaj, ja się już w ogóle pogubiłem. Pan Buczku, po jakiemu? Westchnął komisarz.